neće ovako završiti. Ama.
Diši. Jure! Ajde, još ćeš ti meni prći kad dođeš kokući. Ajde. Jure! Jure! Grijota baciti. Ako kreneš na onu stranu domraka si ko naših. Mi imamo randevu s Ljubom. Zapovjedniče. Nemojte se ljutiti.
Ali ja mislim da imam najviše razloga naći to četničko govno. Smrad mi ubio frendova. Čekaj. Rik, jebate, ono. Hrc. Johnny. Ja natrag ne idem. U ovom kurcu sam od 91. I mislim da ću vam dobro doći. Vidit ćemo. A kaj ćemo s onim lešinama dole? Ovo je inako trijala biti tvoja rupa. Ti sam vidiš taš. Čini mi se čisto. A? Čini mi se čisto, bile su im zadnje riječi. Ne, tu pasa. Mi smo u krajini. Hajde, zovi Burujan. Bura 1. Ko je to? Bura 2. Bura 2. Ne prepoznajem ti glas. Čedo, možeš slobodno napušiti mladićevog kurca. Ma napuši se. Brko, jasan. O, pizda materina, šta se to tamo događa? Naišli smo na Ljubu. I? Ubija neke naše momke. Reci za Juru. Mater mu mrtvu jebena. Šta sad? Nikamu nećemo biti bliže, pa smo mislili uzeti godišće. Zajebano. Koliko bi vam trebalo slobodnih dana? Slušaj, koliko možeš dati? Ja vas mogu pokriti na 3 dana da niko ne pita. To bi trebalo biti dosta. Reci. Gdje ćete izaći? Možda Kovrila. Tanka linija, pa neće biti sumnjivo. On je ovaj što se javio motorolom. Neki purger. Jedini što je ostao živ. Da ćete s njim? Iđe s nama.
Reci mu da je ludo. Mući! Hoće ti da nas povuku? To je sve. Čuvajte u tišini i pametno. Aj, javljamo se kad smo kovrila. Godišnji, a? Vamo, Krunce, vamo. Davno izgubija kontakt s onim gore. Dobre su im konzerve. Mesni i 68. Odličan je. Armija je bila zakon. Meni dopao Rizi Bizi iz 74. Ali isto da je bar papršnjak, spasio bi se. Bar smo se janjetine najeli u ovom ratu. Nije bilo nedjelje da ga nismo okrenuli. Šta ću kad bi fali vitamina? Ako neko ima šta god viška, sad je prilika. Kad poidete, zakopajte jamo dalje. Kaj iza Drugog svjetskog rata? Zakopaj, nikad ne znaš kaj će ti tribat. Da ga pokojni Drago čuje, ode kad bi ga se preko novina. Odem mozeru. Navale sjebate kada smo na noru. Znoj štedi krv. Moramo ovako, ako mislim ovaj ljubu i stići do naših navrilu. Navrilo je uvijek sranje. Isto kao na dinar. Jebeš se danima da osvojiš položaj, a ovi naši jazavci što dođu da nas zaminu, popuše ga u 2 ure. Aj stani. More je tu. Jebate, nisam ni popija piće u Livnu, a već smo morali nazad gori. Pape! Aj naprijed izvidi imal šta. Jebate, ispada samo ja sedem. A ne bu ja reka da stanemo, pa makar mi jaja opala. Da, jebote, trebali smo se još gore tam zavaljati pod ono kamenje, čovječe. Nu njega. Tek doša, a već mudruje. Ne kužim, pa gore smo svi pomislili isti kurac. Ali si gore muča, a sad diliš prodike. Malo si mi sumnjiv. Zaboravi. Pa i nemoj mi te komunjarske baze prodavati. Rekao sam ti zaboravi, čovječe. Nemoj. Drž se onog što ti delom govori i zaradi svoju plaću. Ako si pametan, iako mislim da nisi, poslije rata ćeš lipo biti osiguran. Kaj? Jo, sve ti treba crtat. A već sad je dobro. Za svaki dan na fronti ja dobijem plaću. Radim šta? Rokan četnike. Diš bolje. Ulaganje u budućnost. Stari moj, tebe ništa kužim. A po mojoj računci, ako maknemo razlog prijave u rat, a to je slobodna Hrvatska, sve na novo dođe ka neki posao. Jednog dana, kad sve ovo završi, Franjo je obeća posao.
Znači već zarađujem, a posao me čeka. Moje najbolje ulaganje ikad. Da, dobro. A kad si tak pametan, kaj ćeš reći Srbima? Kojim Srbima? Pa onim Srbima kaj će htjeti ostati tu živjeti u Hrvatskoj. Kad nisu za niš krivi. Pa nadam se da neće ostati. Koji će nam kurat? Kako ćeš ti njima fino objasniti da više ništa nije ko prije? Da, riječ Srbin ne znači više pripadnik nekog naroda, nek sve loše. Četnik, sranje, govno, sve to kad ti fino dođe, ti sam veliš Srbin. Meni je mali prije ovog terena došao iz škole i rekao da mu je neki ukrao loptu da mora da je Srbin. Da šta? Samo Srb krad. Aha, a ovi naši domaći kokošari kad dođu za nas ko hijene, potrpaju sve na kamione, spale kuće i kaj, to su isto Srbi. Ajni ser gradski. Ne sjećam se da je iko ovdje među nami koje vidiš. Tuđe nosio s terena i to je razlika između nas i dotične stoke koja kradu frižidere i špakere. Uvijek me zanimalo koji će i to sve kurat. Sve je to staro i razjebano. Jedan je ciglu zubin vadio iz zida. Da imaju šta ostavi dici. Tako da za 50 ili 100 godina opet moramo raspaliti jedni po drugima. Šta te obibićeš? Pa niš ovak malo bez veze. A inače, u civilstvu šta sluša? Azra, Austor, Prljavce, Parafe, film, EKV, Idoli, Čorba, kaj, svašta. A da nije zaratlo Azra ili riblja čorba. A dve različite grupe, evo. Različite grupe. Moj čorba. Šteta što je šupak metnija kokardu na glavu. A jebi ga, ali da su imali jebenih stvari, imali su. Da li samo da te nervoza čuje? Nervoza? Recite, druže Tito. Kaj si ti slušao prije rata? Sigurno neko pop sranje, ono, ala Tuli mi, Đuli, ili tak neki Evo, kurac. jazavac komunjara, naša mi strato mujsci.
Di si ti bija kad sam se ja lomija po disko klubovima? Di si bio? Misliš, po onim seoskim zadrugama koje ste ti i tvoji zvali disko? A je snišan u pičku maternu. Kaj Dinamo. Reći čovjek šta sluša. Čuj njega. Pa nije ti ovo top ljestvica? Hide po. Ne ta. Ona druga. Beogradska. Hit mesec. Ta. A znaš li kak se zvala ona smišna mala slatka vojteljica? Da slatka izgledala je kao Vlada Divljan jebac. Vlada Divljak. Dubravka Duca Marković. E pa podudaj ga, majmun. Prka. Ti neđo. Kad je frka, uvijek frka. Mater, ma nije ben. Iđu vamo. Samo vojska. Sin ti mlijeko, materno. Pa da Šupak toliko ima sriće, ne vjerujem. Nije moga daleko. Samo strpljenja i doće cica na kolica.
Dobro žežeš. Dobro. Aj kupi stvari pa iđemo. Babe. Same babe. Sikira, ti prvi. Papi gradski livo. Nervoza prka desno. Renat, uvijek desno. Metak u cijev, pamet u glavu. Evala, dobar dan. Pomalo. Pomoć Bog, babe. Bog vam pomoga. Aj molaj, babo, s okim vašim bogom. Jedan je Bog sine. Gdje su vam muški? Odvelo ih. Nisu se više nikad vratili. A normalno da nisu. Zadržali se malo. Pušli brade. Jel tako, baba? Pa uzmite sve. I onako ste sve već uzeli. A glavu? Daj, babo, glavu. Ko ste vi, dico? Dobro pitanje. Ko smo mi? Imate li vode? Spize? Nju sam pita. Šta se ovdje događa? Čija si ti? Ne treba, Radojka, pusti. Ako je suđeno, suđeno je. Od pokojnog vozača Antiše žena. Čuja sam ti za muža. Bio je dobar čovjek. Šta ti radiš ovdje? Pa kad je krenija rat, Kate je štitila nas. A poslije smo nas 3 štitile nju. Znači, vi i dalje Jugoslavija. Ma nije mene više briga ni za jedno, ni za drugo. Pa ostale smo same. Naši smo, babe, naši. Naši. Vaši. Sve isto. Ma nemojte se vi niš bojati. Mi smo Hrvatska vojska. Znam da vam neki od nas tak ne izgledalo, vjerujte mi. Osim ovog tu, smo svi normalni. Anđelka, donesi vode ovoj dici.
Iđemo li s vama? Nažalost, moramo sami. Ali ne brigajte, skoro je sve gotovo. Tako i Vranjo priko televizije govorio. Ovo je Hrvatska, naša vojska, naša policija. A ono, Martićevci došli prvi. I tako stalno dolazili, odlazili, mlatili Boga u nama. I jučer su bili. Oni manijak Ljubo. Prije rata ništa nije radio. Sidija ispred zadruge s flašom u ruci. Kako je krenija rat. Jel ti Ljubo vojnik ili civil? Vojnik, otkad ga je Živadin nagradio. A ko je Živadin? Taj ti je glavni. Životinja. Njemu ni Ljubo ne smije ništa reći. Ajmo ljudi. Čekajte, kućete, dićete, dico, sad u noć. Odmorite, spavajte, odi, pa sutra na put. Šta kažete? Solaris. Ostanimo, pa ćemo sutra potegnuti. Žao mi ovih šinjorina, kad su nas ovako lipo dočekale. A i poslije nismo vidjeli danima. Šinjorina, koja je moja soba? Dođi, pokazat ću ti. Četiri ure polazak. Pape, odredi stražu. Mene pridi jutro metni. Ne vreš čorit. Ti radio. Kako ovaj sikra rče. To nije hrkanje, stari moj, to je borba za život. Metni ga u postelju, uguši se čovjek. Lez ga na ledinu, spava ki beba. Jebeš ti mene ako razumije. A jebi ga. To znači da ga fakate životu niš ne jebe. A, osim žene. Kako to misliš? Pa Sikrat se prijavlja jer ga je žena napustila. Zbog hrkanja? Zbog brata. A dobro. Bar zbog nekog kog pozna. Už ti to veliko sranje bilo. Koja priča? Prava obiteljska. Najstariji brat uzeo sve, a Sikira, iako je jedni škole svršio, dobije kurčinu. A sve je u tim pismima što je Brankelja Sebon. Ta žena njemu piše, ali ona jebe ne otvora majci jedno. A brat? I njega bi ja volio srist. Neš volio sad jest? Moramo kad na silu. Šta je Jazar? Malo pederluka na straž. Ma jebote, ti se ovakav i budiš, čovječ. Pa ljubomoran sam, pa reka da podijelim. Da ima za jednog, ima i za dvojicu. Šta ti kažeš, Delon? Nebo je krvavo, a niko ne pica. Ovdje doli se rokamo oko jebene ledne na kojoj godinama nije izreslo ništa. A gori poviše nas dilimo sunce, misec i ove zvizde. I nikome srića nije palo na pamet da ratuje zbog toga. Ja sam mislio da će Sikira ostati. Ja. A? Činilo mi se da ti se kate svidla, a vrijeme ti je da se skrasiš. Ja sam pomislio, rče u pizdu, mate. Onda ništa.
Ja ništa. Mali zenga nam se napalilo. O, javlja se komesar. A stvarno nervoza, jesi kad prči ili nisi? Molim. Opalim te golim. Jesi prči ili nisi, gupni golube? Sad i mene zanima. Opa, i Delona zanima. Sad je to već zapovjed. Lako. Vaš je Renato ima ženski koliko neki u životu nisu upoznali. A nisam nikad mogao ostati u nekoj zbiljnjoj vezi. Baš me zanima koji je jebeni razlog, čovjek. Znači, u današnjem svijetu vlada jedna opća konfuzija. Danas je teško naći ženu svog života jer se sve svelo na dva tipa. Prvi tip. Pišeš li gradski ili prebrzo priča. Znači, tip jedan. Žene na jednu noć. A znao sam da ste primitivci, ali toliki. A takav tip me nikad nije zanima, jer Renato voli prova sve. I to više puta. A jedna noć je prekratka. Šta naravno vama jazavcima nikad neće biti jasno, jer vi nakon šta svršte, nakon 5 minuta seksa mislite da je ženska izjebana. E onda, imamo one koje bi se odmah uselile pa oženile. A takva se, virujte, još nije rodila. Da bi njoj Renato poklonio sebe ostatak života kraj tolikih divca koje me čekaju. Sve sto proizvodi bez garancije. Pa jeb ga, ne moš naći nikoga za seks na 7 dana bez obaveze. Bravo. Ti prvi, pokrivaj prku. Ti i gradski, mirno ovom stranom. Ako ko zapuca, rokajte u sve šta se miče. Ti sa sikirom. A probajmo utiho odradit, inače bi nam se naši mogli ne jeba majke. Bomba! Papi, pazi šta.
Kako se Ljubo baš sav umirio.